Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ма накъасат садакъатун мин малин», аьлла. Ахь хьайн даьхни тӀера сагӀа делча, хьан даьхни тӀера эшам хуьлуш бац хьуна, боху пайхамаро. Хьан даьхни тӀера ахь сагӀина деллера аьлла, цу тӀера хьаэцна, хьан даьхни эшам хуьлуш бац, хьан даьхни кӀезиг хуьлуш дац хьуна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва ма зада Аллаху Ӏабдан би Ӏафвин илла Ӏиззан», аьлла. Нагахь санна хьо хьайн бусалба вешан къинтӀера волуш хилахь, и вуьтуш ахь простить веш хилахь, хьан и дӀадекъа, хьан цунна бекхам бан ницкъ боллуш хьан витикъ ахь иза, АллахӀе дуьхьа. Цу хӀумано хьан сий лакхдоккхур ду хьуна, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва ма тавада ахьадун лиллахи илла рафаӀаху Аллах», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо кхечу болу бусалба нахалла хьайн лакха хеташ вацахь, вахьтаьӀна хьо валахь, хьайн гӀийла кхеташ волахь, кхеча Хьасанул Басрис аьлла, хьо араваьлча хьан бусалба стаг хьан дуьхьал кхетча, хьайн цулла а гӀийла хеташ хьо валахь, цулла а лакха хеташ хьайн вацахь, и ду аьлла кхузахь лууш дерг. Хьо иштта валахьа, АллахӀо лакхавоккхур ву хьо аьлла. АллахӀо хьалайдор ду хьан сий, нагахь санна хьо иштта валахь, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, стаг ша лакхара мах ца хедор, корта айбина и ца лелар ду, шолгӀа бусалба стаг къинтӀера волуш хилар. И къинтӀера валар, и гӀийлалла ца хилар. Наоборот, цо сий лакхдоккхуш хилар ду. КхоалгӀа дерг, бусалба стаг ваша сагӀа луш хьана шайн цунна ца маттара ша дерриг хӀуманах ваьлла Ӏаш ву. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀера цхьа а зе хуьлуш дан а дац хьуна боху. Хьан даьхни кӀезиг хуьлуш дан а дац. ХӀунда аьлча рицкъ луш верг АллахӀ ву. «Инна Аллаха ярзукъу ман яшаъу би гӀайри хьисаб», боху АллахӀо. Дагахь доцучу кепара ло ша рицкъ луш хьана. Миччахьара хьуна рицкъ хьакхачор ду АллахӀо. И сов а доккхур ду хьуна АллахӀо.